Uggwá maincé areggwá maincóre 20-30 házar tiañ diyé kaád banabálla hoiyóre. Te ehón manúiccúa kaád banai no fare. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yáttun añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar, tañí mosalar kúlasa óiye de. Tañí kaád banaibálla hodún 20-30 házar gua tiañ dil. Toi tiañ ún de asé, ehón ham gorí no de. Ham gorí zette no de, tar bade tiañ ún ki wafes faibo naki no faibo? Ei jinis zanibálla sar. Tañí onorár muúntun añár bái sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Sual ibar juwab. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "المسلمون على شروطهم." Sahih hadis. "المسلمون على شروطهم." Toi ham ín ehón, e zugor mazé ze honó decót, Bangladecót, Pakistan, Borma, Malaysia, Saudi Arob, Dubai, Kuwait, Misir, Sudan, hár zagar mazé ham ín sole. Dowaire hukumiya, hukumotor ziín edarat asé, ére duñra-duñri goríyore hukumotor kissú legally kissú kagos fottor iín bana. Toi manúic, awam saidor manúic de, zetará iín loiyore mumarasa asé, duñra-duñri gore, tarare sisin de, iín tuáñra añár hajattan fura gorer, otoco añáttu ID card bana forer, passport bana forer, endilla certificate bana forer, endilla endilla ar iyan, kabinnama bana forer. To endilla endilla hagosat ókkol iín duñra-duñri goríyore banai de de hodún manúic asé, ziín añára dalal hoi. Añára Rohingya bácar mazé dalal hoi ítarare. Ei dalalor maiddome ham ín gorá za. To ematta ze manúiccúaye dalalore banaibálla diyé, ítarar mabainor mazé zendilla ettefak, zendilla sulh, endilla mamela óibo. Kiyal goijjó né ze? Iín óilde ki lendenor mosala. Etolla añí foila sátor mazé hádis córif ki foijjí, "المسلمون على شروطهم." Bái muctarir dormiyanor mazé baiyon beci de giyé, zone ite bái kinoya giyé, baiyon kinoya. Ite maze maze 10 tiya becer, maze maze 50 tiya becer, maze maze 100 tiya becer, baiyonor kilu. Kintu bái udde muctarir dormiyanor mazé zendilla ettefak, endilla mamela óibo. Zodi bái udde muctarir dormiyanor mazé ítara jolsa íba zodi alok ói giyé de óile, e surotor mazé, yani, jolsa íba ki ói zagói? Bái íba, yani, mubaiya, besa kina íba tamam ói zagói. Báiye tiañ loiye, muctariye saman loiye, halas. Ítar zette, muctari zette báiye to alok ói giyé goi, تمت البيع, yani تم البيع. Bái ói giyé goi, besa kina ói giyé goi. Ete ar roddo bodol gorí no fariba. Zette, yani تم العقد بين البائع والمشتري, halas, ete ar tuñí ki gorí roddo bodol gorí no fariba. Ekkán mesal di diri, yá dalale ham gorer, zibáye ham diye, íbar mabainor mazé zendilla sulh, zendilla ettefak, yá endilla taamul ówa foribo. Kintu ze honó decor mazé endilla taamul ó, iín añára decor uruf córo boni giyé goi. حكم الشيء فرع عن تصوره. Fukaha keram ókkolor ekkán kaida asé de ki, ze decor mazé zendilla niyom kanun endilla óibo. Yián zodi Kuran hádisor hélaf no óile yián jaiz. Emotta dalalor maiddome ham ín zette gora, zibáye ham diye, íbattún ettefak táa foribó. Ar zodi no táke de óile, manúic íba óit fare Allar samne gunágar óibo. Óde enken hora hotá nam. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Ze honó one lenden goríbo, honíkka loi re, tiañ foicár lenden, muamalat ók, Ayyu hukuk, onora kitabatan, yani lekito bhabe akdo goriba. Lekito bhabe akdo goriba, ekkán hagos banaiba, ói, torá 30,000 tiya dir, ar hak miyan óibolla tui zodi gori no faros, tiya wafes di felabi. Ar zodi se, zodi gori faijjole tor hók tui lobi. Endilla hagos fottoror maiddome hagos gori felon na, yián córiyi faisala. Zodi endilla córiyi faisala añí no gori de óile, Kuranor hélaf ham goillám. Ziyánor duara neza, mufdi ilal neza ói zargói. Hoijjar maze foóñsar goi. Kéyal goijjó né ze? Tolla Kuran hádis mote no solile mottor hoijja ói zaibo goi. Bái, eto ono duwa cáhed banaiba. Ó, ibáre edún tiya dir, e ham banalla buli hoór. Ibá zodi ham ín gori no faile aró wafes tiya di fela foribo. Duwa zodi gobá táke de óile, otoba tui hagos goijjó de óile, hagos hísabe ham óibo, gobá hísabe ham óibo, onora ettefak hísabe óibo. Ar zodi se one zodi ettefak no gore de óile, direct ekkuwar di felai de óile, e surotor maze keén óibo? E mosala yiánor maze zai, duni zon gunagar. Ze dalal ó, tui sutti kiyá no goros, ite tiya dibar somot sutti kiyá no goros. Yiánor maze zaiyóre, dalalottún one mutalaba goriba, tara ham di, tui ham gori no faros, tiya di fela. Ite zodi no de óile tui itara elzam gori no fariba, kiyólla ettefak no accíl de. Tui ettefak no goró de. Córiyote hámaha zendilla ettefak endilla óibo, endilla gora foribo hoibo. Te tuñí zodi hono hotá no hoó de óile dalal hoó de, eçe dujji, eçe dujji, eçe dujji, mehénnot goijji, tor ham yián olla buli hoóre, tui tor sobob no de ham, en hoó boi tákibo, tiya un háibolla wa. Dalale zodi amanot sáte, amanotdari zodi tuáñre tiya un wafes de de óile alhamdulillah, no de de óile tuñí mutaliba goríle tor to hono hók nai. Tui ettefak no goró de. Ite hoó de ki añí duraduri goijjí tuáñr tiya un loiyóre. Ar tuáñr ki gour ne? Eçe dujji, eçe dujji, eçe dujji. Te ami no de keittam. Tuáñr nosib. En hoi no dite fare. Etolla golot duni zonor. Ar ham de dibar golot beci. Tuñí ettefak no goró. Zodi ettefak ói de óile ettefak mote ham óibo. Oddok tiya fira dibo, oddok ite loibo. Ham zodi no de óile masalan, zodi ham gori no farile wafes tiya un fira dibo. Endilla zodi ettefak ói de óile ettefak hísabe óibo. Ettefak no goille dalalore mojbur gori no faribo, tiya un wafes dibolla. Kiyólla ite mehénnot fagi tarare. Duraduri fagi tor ham yián olla. Acá gorí buzí faijjó. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.